Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík, 2 mac 2019. Añí Nur Fattoror killa ónorare beci aham hotá, beci zoruri hotá, beci kimoti hotá, yiántu dui tin din zin solibó, iín óilde beci héndilla beci Ruáingar faida bonte hás goríyore. Ze bálai goríbo, hítare saport goríyum, hítar hañsé gulam no boniyum. Ze bálai goríbo, hítare saport goríyum, ze burai goríbo, hítare nuksan goríyum. Allaré hoóiyoré. Añár duara kiccú noóibo, nofa nuksan aññí gorí nofarí. Ziyán gorí fare, Allah behétore gorí fare de, yián becók beci Allar rahámot, Allar átor mazé raái diyé de. More eçe óito bóliyoré beci issá manúic duniyaittú fúrai zaitó. Hétolla Allaye behétor zane, Allaye cis yián Allar kudurotor átor mazé rakí diyé. Hétolla bóliyoré aññí aziya haliya aiyédde foóru fán beci zoruri Ruáingar ARSA thémeço zibá asé, ibár babote beci strong, beci ibár babote kissú duniyabi abu hóbor, duniyabi abu hóbor, duniyair mazé ziín soledde hóbor asé, ehón óiye de main pointor hóbor, duniyair maincé hoóde híin. Tóile hóbor iínoré aññí onoráre fúnaiyum, beci zoruri. Zibá uggúa yiántu dui ek din age Bormár mazé ARSA lla bóliyoré, ARSA, Ruáingar matár zibá taj, Ruáingar matár zibá taj asé, ibálla bóliyoré, ibár hotá kissú Bormár sorkare Bormát hoiyé de, híanoré aññí onoráre fúnaiyum de, héçe bútore ki hoiyé nohó, yiánor zorurot asé. Tóile, cémpre tótare parti hoódde uggúa beci dhoóñr parti SSPP híbar nam. Ki hoódde? Cémpre tótare parti SSPP buli hoódde híbar nam, íbar dhuútiya uggúa. Íbar dhuútiya dui lombor zibá asé, híbaye hoiyé de ekkán hotá. Ruáinga thémeço. ARSA Ruáinga thémeço, zibáye Ruáingalla bóliyoré becók beci ham gorér bóliyoré, duniyabi harokat loiyoré, Ruáingar hotá zane dó, bíc me kuc Ruáinga asé de, iín de asé zane dó, iínor hotá noó, iín te ene hoóat táibo, haliya hoóilam fán, de asé ki nam hoó, ziyán niki 1982-r age de asé ziín 10 kelas, ancto kelas, háñt kelas fori, dui kelas fori, mastor óiye, mastor iíne, iín tará taró boni nofaré, híinoré maincóro, iíne maincóro bointo node. Híine maincóro bointo node. Te étalla bóliyoré, ehón ziín ói aiyér, ARSA r mazé ziín ehón ói aiyér, ódde mamela iínoré añáráttu beci point iínoré buzónor beci dorkar asé. Zibá uggúa niki cémpre tótare parti, SSPP buli hoóiyoré, SSPP r dhuútiya uggúa hoódde te Sek Koun Sain hoódde dhuútiya uggúa, híte ki hoiyé de, zibá niki Bormát mazé hátiyar dóre de, bondukor matá dóijje de hítararé dhakiyoré cántir boiçók boibolla hoóde Bormár sorkar nize baze hoódde. Hoóde ekká cántir boiçók gor. Cántir boiçók gor, cánti yián decót mazé beci ocánti óiye en hoilé maramari sarimikká marer, morer, héndilla óile ki goré? Cántir boiçók boiye. Tóile cántir boiçók boiyóre kiyóre cánti de, kiyóre ocánti de. Hone? Bormá sorkare. Zoldittú zoldi hone ekkán kessú óile hoóde sueni goró, lo cántilla, cántilla miting goró. Kiyóre ocánti gorí de eçe boiçókot, ar kiyóre cánti gorí de boiçókot kiyólla? Uitararé mari hoddin hóran goijjé, ya ocánti gorí de de ítaralló bazi boiya. Ítararé bazi, ítararé hoddin mari hóran gorí, tarallói cántir boiçók goríbo, uitararé ocánti gorí dibo. Ekkuare beggínoré ocánti nogoré Bormár sorkare, yián Bormár sorkari plan. Yián óiye de sorkari plan. Zar zar ocánti taré taré goríbo de. Te éilla uggúa cántir boiçókot mazé SSPP hoódde cémpre tótare parti cémpre ni hoódde yián ettó zaga de beci dhoóñr hissá yián ekkán Bormár mazé. Toi e elaka yíanor dútiya ugáta Ngícéçe boiçókot mazé zaiyóre hotá ki tuillé dé, hóde eçé kittú dhaikkó dé añáráre, hóde NCA cánti, NCA hóde íba lametu goríyoré cánti aníbolla, añára tuáñrálla hoijja no bazaiyúm. Kissú hoibá dé tuáñra, tuáñra kissú sual goríba, añára maniyúm, añára kissú sual goríyum, tuáñra manibá. Ei hotá. Toi zibá niki Shan Pyay Thu Thairer party SSPP r dutiya ugata Sai Kun Seng hoódde, íte hoódde, ítar hotá zettót aiccé, íte hoódde, ítar hotáttu hoódde añáráre NCA lame thu goríbolla, cánti aníbolla dhaikké dói ne hoódde. Hoódde, NCA hoódde cis yían, cántir boithok. Yíanor mazé tui beggúnoré, beggún manúic beggúne cánti buzíyoré cánti hoódde yían ana foré. Cánti hoódde yían hondilla de, cánti hoódde yían aití, cánti ki cis buzí fara foribó age. Cánti aité, cánti ki cis buzí fara foribó. ARSA hoódde íba, héçe mazótte arekká, ARSA hoódde íba yó, híba ki cis de yían age buzí fara foribó. Híba buzí baade, toi íbar bála bura kissú forók goitté kissú ahásan óibo. Híba ódde buzí nofaríyoré, huruf híinor ódde buzí nofarí, héçe zodi baáre dhadhang, gadhang, gadhang, halagar, halagar feçani aiccé fán ze ziyót faiyé yót. Éilla goríle yían honó ar buzá no. Mane, beci issá halagar feçani mater de dekír, rasta hañsá hañsá, bout zone bout dhoilla mater. Tóile ibá óilde duniyar baáror maincé, ziín Ruáingar baár kúla asé de manúic híine hoiyé de hotá híin hoóidde. Toi cis yíanor mazé hoódde NCA r boiçók hoódde íba cánti ané de íba. Keéngorí cánti ané de? Boiçókor mazé kissú manamani gorí. Tóile eçé, guñça decthiya cánti goríbi né náki honó elaka elaka cánti goríbi de? Hoódde guñça decthiya cánti goríbolla no né, iín beggún dahá giyé de. Hoódde eçé kissú manúic una asé de ítara. Eçé de hoódde kissú manúic una. Toi keén óibo? Manúic beggún aiccé, buzílam, cántilla, cántir mitinolla, héçe uggúa manúic no aiyé. Zibáre tuáñra Bangali buli hoó, zibáre tuáñra Bangali buli hoó, taráre tará Ruáinga en hoó, hotá dui dhoilla, tuáñra íbare Bangali estemal goró, tará hoódde añárar nam Ruáinga. Toi Ruáinga thaim oçó asé de no né? Tuáñra ítararé no dhakilé cánti keéngorí aibó? Ar NCA lamme thu goríle cánti aibó de beggúne hoói faro, cánti aibó. Lekin NCA bridge ówa foribó agottí. NCA hoódde íba bridge óile ba cánti aibó de. NCA zodi bridge no óile cánti no aibó ar. Híba ar cánti no aibó. Toi cánti bridge óite ki gorá foribó? Zedún lana kaiya fua ókkol asé, bondukor matá dóijje de manúic zedukkún asé, iín bekkúnoré dhaka foribó. Iín bekkúnoré dhaki, iín bekkúnor atá lamme thu gorá foribó. Tóile ba NCA bridge óibo de. Ab, hoódde, tuáñra kiyóre dhakibá ar kiyóre no dhakibá, kiyóre dhakiyóre lamme thu goráiba ar kiyólla hoijja dita aibá. Tóile buzá no zar, NCA hoódde cis yían bridge óiye de yían tuáñra de asé buzá no zar. Toi buzá zettót no zar, hétolla cánti aibó de yíano buzá no zar. Mane, cánti aibó de yíano buzá no zar, zetodin foijjonto zedún toleng goróinna ókkol, zedukkún de asé, éilla híssa goróinna ókkol asé, hoijja doinna ókkol asé, zar zar híssa tete tuoinna ókkol asé. Tará zetokkón foijjonto no aiyé, etokkón foijjonto aibó de yían cánti honó baot udda ot fa no zar. Yían hoódde, hone, hoódde, zibá, Shan Pyay Thu Thairer party SSPP dutiya ugata Sai Kun Seng hoódde íte hoiyé de hotá. Tóile báiyain ókkol, ebar kissú kiyal goró, zibá niki, ARSA Ruáinga thaim oçó hoódde cis ibáre añára ki báfir? Añára ki báfir? Kuch pane ke liye khona padta hai. Ze kessú hásil goríbolla kessú bicí gorí nuksan ówa fore. Noóile no. Mane, noóile no. Toi bicí gorí nuksan sára honó ekkán faida gorí nofare. Ar tuáñra zará e cis híinoré buzíyoré, e cis híinoré buzíyoré, añárattí itarár duara ki faida ódde, cis híinoré buzíyoré ham gorónor bicí zorurot asé. Duniyabi levelor mazé ítara ekkán ekkán statement tuledde, ya bonduk mara no forer, age ene bonduk mari foriso diya foijjíl de, ya bana tará ekkán statement tule de, tará ekkán fefar habos lekíyore tule de, yíanor kimote ki hoódde, Bormar lana kai ókkol 60 bosór fán toleng gorí aiyédde, Shan Pyay party, Kayin party, none ki nam hoó, aró Moyen party ókkol hoto dóilla 20, 40, 50 cúa party, 60 bosór, 70 bosór fán lana kai gorí aiyédde, hítara, lana kai gorí aiyédde, ítara toleng goróinna ítara buzí faijjé de, ítara bicí mozbuti cis. Mane, hon tará 60 bosór, 70 bosór fán zará niki, Bormar mazé tholeng gorér, maramari gorér, hítara buzí faredde, ARSA Ruáinga thaimot hoódde cis ibá bicí dhoóñr, cis ibár awáin bicí dhoóñr, ibár kontrol bicí dhoóñr, ibá bicí dhoóñr gorí boura loiyé, hé sular mazé, ki háñtiye fa dile bóle mucár tuá no. Kiyá háñtiye fa dile mucár tuá no. Óse hítara zettór mazé kintu bicí nuksan goríbou, hé sular mazé añáráttu dé eçé tuá no zaibou goi, étalla bóliyóre, cémpre thúthare parti ola, KM parti ola hoói fare. By chance zodi ARSA Ruáinga thaimot zodi Arkanor mazé zodi thoóñca goré, aziya tuáñra, ítara yó hoói fare, eçé uddá hárkot hóraf ói zaibou, hálot hóraf ói zaibou dé ibár zoriya. Ítara uddá eçé thiki no faribóu dé, tará hoói fare, tará agottí ki gorédde? Hoódde, añára yó ítararé saport zodi no goillé, ítararé zodi añára yad dilai no didde óile, decóittare ítararé MCL Ahmed thúgarai no baidde óile, tóile honódin uddá decót cánti no aibóu, ar guñça dec zaibóu de zaibóu, añárar elaka, e elaka yó uddá zaibóu goi. Ibá héttor uggúa geng, héttor uggúa awáin, héttor uggúa de asé sistem, ARSA hoóde cis ibá. Hétolla bóliyóre, e cis ibáre tará yó saport goríyoré Bormá sorkaroré zanai dedde. Añáráttu yó báfon bicí zorurot asé. Sobse behétor cis añáráttu yiánor duara ki faida óiye yián báfi fara foribóu demakot mazé. Hóbor fúnibálla no, hóbor buzíbálla hoóde maincé. Hóbor hoóde ibá fúniyoré, fúnodde óile yiántu zaibói. Fúnile no táke, buzíle táke de. Hóbor fúnibálla no, hóbor buzíbálla. Hóbor fúnile ziyántu fúinno, yían teri zaibagói. Hóbor buzíle tuáñtti decót mazé gúri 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 ki hoódde? Añár Ruáinga bái báindolla ki hoódde? Hóde terfalor tole, hóde héng gorér, héng gorér, terfalor tole manúic beggín aigiyói. Bormár mazé yó añára terfalor tole táikkilam dile, eçé terfal asé de hoçé. Héçe yó de, eçé de terfal óile héçe terfalor tolottú baró bottor zagar mazé kiyá, eçéttú baró héçe aró bottor bicí. Héçe añáráttu 60 bosór fán tákiyóre ekká kissú nái, kessú nái. Yai kepra loi solte solte, yai kepra gán uddá loi félaiyé. Te héçe terfalottú baró bottor. Lekin aziya nizor dec nize faibolla buli tholeng gorédde hítara hóraf ói zailogói, tóile, hítarare zodi hóraf hoitó hoódde tuáñra taré gom gorí kéyal goró, ki buzí hóraf hoódde yían. Buzá foredde, añára Bormát 60 bosór tákiyoré yai kepra dua loi félaiyé akérottí. Stateless hoódde zará niki dec sára manúic, hoódde ki hodún dec sára manúic banai félaiyé. 60 bosór, 70 bosór, 100, 200 bosóror mazé. Bormá óiye lota, 60-70 bosór inor mazé uddá, hoódde ki hodún dec sára manúic en hoi félaiyé. Aró ter Bormá yíanoré kimot banoódde terfalor tole tákir buli hoi, yían bicí hóraf buz tuáñrar. Hóraf tuáñrare buzái dóinne, hóraf buzái dedde, iín óilde furan 28 kelas fonná foijjé de iínor ham. Mane, híine buzái dedde. Hóde añárattú kessú no accíl. Sobsete guñça Bormá yían toré diba de zodi toré théngor tallot kessú no dile ar honó faida nái. Yíanor duara, yíanoré tui bicí kimoti buli buzódde óile tui uddá bekimoti, tui uddá bekar manúic. Kiyólla? Yían buzón accíl tottí. Añárattí, añára dec no sai, kessú no sai, híin aibó de fore. Añára saidde ki? Añára kessú no sai, añára saidde ki? Añárar age nationality gán de. Yían óilde añárar asas. Yían no dibou íte. Baki beggún der, gór der, bari der, asas no der. Te añára eçe ar Bormár mazé cánti ki accílam de? Kuli diyat, kura diyat, sanda diyat, iín onne cánti accílam de, iín ne cánti buli ore buzí ore, ar hodún maincóre bot hái ore, hánna summana, no buzé de hodún maincór demakot mazé hodún hotá dhali di ore, yían goittó soódde na, abodon uddá manúic iín ore, hodún no buzé de hítarare Allah maf goríbo, no buzér. Lekin tui buzó óiya zodi, buijjós fán, buijjós fán gorí ore zodi uitaré ultha fultha hoódde óile tui hítattu aró bekuf. Tui hítattu baró gorá doca. Hé, tui tattú baró bekuf, tattú baró gorá doca yó. Fobsete yían báfi fara foittó beggúnottí. Honnán, añára decót kessú sára, eçé yó kessú sára, ek hotár uore aá foittó. Eçé hodúne uikká buzor, hodúne ikká buzor, hodúne uikká kiyólla buzor de. ARSA ziyán gorér, sobsete tará guñça bosór thiañ mili, 6 mac mili, 10 mac mili ore tará ekkán statement tulibó de, yían uddá kimoti. Yían uddá kimoti. Tará statement tulibó de yían kimoti. Duniyai ola ókkole híinoré báfiyoré hoódde ki Bormár mazé bicí akromon óit fare, Bormá bicí nuksanit foóñsit fare, yían bicí endilla óit fare, héen hoódde yían. Lekin báfi sintiyoré nizor koumottú yó gorónor dorhar asé. Nogoríba de no, sapót nogoillé Allaye zudi sailé tarár áta azad gorái felaibó, taráre Borma hókumote mani loibó, ze honó ekkán kessú zudi óile tuáñrattú córom laibó, tará honó tuáñrare mari nofelaibó, tuáñrattú ekká córom laibó de har wasta loi zaiyóre ekká eçé góiltam boi, 3000, 2000 loi, héinla hoibá, wokto uggúa aibó, lekin yar age sobse beggín age, keéngorí aigiyói de yían, eçé Bormát aigiyói de ítara, aigiyói, ta aigiyói de ítara, ta aigiyói. Age kucíc gorí óre age loi zonor bicí behétor asé. Buzódde óile bála, nobuzódde óile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.